Bak miseue rupa raja ka teulah, sabab neusurah bandum u luwa, sampoe ie mata neutreun lé bagah, peurak na seumbah laju neuhala. Peurak na seumbah neuék lé rijang, dum ulée balang disinan ka na, meuntroe nakhuda, waki ngon bujang, laén sibarang imum bentara, rahim musalla masyhurul ghalab. Sinan meusapat teulhée ngon Ja'far, neungieng suleutan muka neuh pucat, tanda alamat até neuh duka. Ja'far meututoe neupeuék seumah, jaroe dua blaih ateueh jeumala. Amphon tuanku doli khalifah, laman wajah harab mulia, bak rupa miseue lahé syurulan, doli janjongan saleh na bahya, meunan keuh nyata rupa lakuan, nibak pandangan laman sripada. Raja meusabda bak Teungku Qadhi, "Sicut Farisi ka ulôn sapa, deungon muwayang até tan beunci. Narit bak bibi miseue meuseunda, deungon sabab nyan bacut syurulan. Laén nibak nyan hana sapeue na, bék jeuet keu susah bandum na tuan, peue na habaran cuba peunyata." Teuma meututoe ureuëng dua droe, Perdana Meuntroe deungon nakhuda, "Amphon tuanku meukuta nanggroe, di aneuëk kamoe pih susah raya. Hantom jitem treun sagai u bumoe, cit dawok jimoe hana tom reuda, jak mita ubat bandua kamoe, habéh jieb nanggroe hana meulaba, meungbacut hana nyang na meufeuet. Maken leubeh that jimoe bandua, teuma tuanku bacut na teutab, ka roh meuhajat ubak meukuta, hajat kamoe bak aneuëk nyan keunoe. Keundak peumanoe ulée sripada, neusibu ulée deungon rhah jaroe, meunan keuh bagoe kamoe meunazar." Di miyueb rinyeun peurak na seumbah, sinan neukeubah ulée aneuëk nda, meuribée amphon minta seudeukah, meuharab murah até meukuta, jaroe nibak fuih doli khalifah. Ngon tulông Allah Azza wa Jalla kamoe bandua singoh meulangkah meujak peuseumah aneuëk bandua. Habéh narit Perdana Meuntroe, raja neuiem droe hana suara, sabab lam até sabe teugoe-goe akan aneuëk droe dalam istana. Teuduek teuseupôk Sultan Sarah, Putroe Sabiah muwoe calitra, sayang keu aneuëk hana peue peugah, ie mata joh jah teubiet u luwa. Neubeudôh laju neutreun seuramoe, neujak kalon proe rupa aneuëk nda, óh ban neukalon aneuëk teungoh mo, Neutajôh putroe leugat ka neuwa, putroe Sabiah neukheun lé meunoe. Bèk that lé tamoe he cahya mata, tutoe ayahanda hana nyang tunoe. Keu badai gantoe wayang ngon seunda, cit galak ayah narit meuwayang. Gantoe geutimang watèe jan geuba, rindu ngon meusén até that bôk bang. Pakon weueh rijang jantong até ma. Piôh he aneuk bèk that tamoe lé, beukah that até bunda ka tuha, narit ayahanda bacut geulincé, singoh-ngoh han lé bunda bri aja. Di Nun Farisi teuma jipiôh, neucok lé bungkôh sampoe ié mata seureuta neukheun, Allah bunda beuh, lôn ingat tuboh hana sampoereuna. Di lôn he bunda bukon weueh até, neukalon ilée teubiet ié mata sabab teuingat untông ngon pié hana meusampoe ayah peulara. Peurtama rugoe, keudua payah, nyang keulhèe susah hana meulaba, 'oh trok nibak lôn hana faedah, sinan keuh teulah até lôn ruga. Nyang neukheun keu lôn bukon that rugoe, meuwoe ateueh droe ayah ngon bunda. Deungon sabab nyan nyang jeuet ulôn mo, ija bak asoe neucriek keuh dua. Jinoe cut bunda bah lé lôn peugah, teukeudi Allah mula peurtama, teuma keudua ngon sababiah, salah bak ayah deungon cut bunda. Umpama ureuëng pula bak kayée, bijéh nyang teuntée hana geumita, lagi pih tan lhok masa geuseubée, teuma nyang keulhée geupageue hana. Teuntée hana gét udeb kayée nyan, jimuboh pih han dibak peulasa, pakri ék patot geutimplak keunan, salah atoran bak ureuëng pula. Meunan umpama bunda ngon ayah, masa peurintah meusuka-suka, syarat tabiat bandum neukeubah, malée that babah nibak lôn buka. Meungkon na meunan pané na meunoe, bak ureuëng lakoe peurangui dara. Doli ayahanda ka neukheun bunoe, neutimplak kamoe dikeue cut bunda. Nyang layak patot neutanyong bak lôn, pakon han ka treun sagai u luwa. Teuntée lôn peugah ban atô turon, kon meunan lé phon narit meuputa. Teuntang nyan jinoe bah lé lôn peugah, mangat bék salah pih lom bak bunda. Narit meupeuti sabab bak ayah, beurayeuk meuáh sibarang desya. Sabab he bunda nyang hana lôn treun, sampoe 7 thon umu lôn ka na, hana meusaboh nyang jroh kheueh ngon lôn, nyang jitem seuôn seutia basa. Teungoh lôn meuén kadang meubantah, karoe meureupah ngon sabe mudah, hingga neuteupeue lé duli ayah. Keu gob neumarah kadang neusula, deungon sabab that keu lôn neusayang. Neupoh gob rijang hana pareksa, jiteuka aéb doli janjongan, gadôh timbangan neuduek lam takhta. Deungon sabab nyan han lôn treun dilée, gohlom lôn teumé rakan seutia, bah lé bak neupoh neupeukrui abée. Di lôn gohlom mé lôn treun u luwa, nibak nyang meunan leubeh gét meunoe. Dalam meuligoe lôn duek ngon bunda, adak ka beunci ayahanda sidroe. Beusapeue jinoe ngon droeneuh bunda. Óh lheueh nyan teuma dalam krueng, nak mangat jitueng keu buya, bak asoe nanggroe han soe tueng bulueng, sabab hana lueng jituntot bila. Putroe Sabiah jaweueb Farisi, meututoe bibi bak meusuara, sabab lam até rasa meunyum gli neudeungoe bunyi tutoe aneuëk nda. Allah hai aneuëk, bék takheun meunan, bak lôn he intan hana meuriba. Gata aneuëk nda teumpat seunangan, gadôh syurui lan ayah ngon bunda. Keu ubat até gata meutuwah, puléh ngon susah peunyakét dada. Hantom meulaén neubri lé Allah, até bak ayah deungon bak bunda. Bék lé takheun-kheun nyang meunan singoh, bék sagai teuôh nyang meunan rupa. Bunda ka tuha seumangat gadôh, pakon ulôn poh jantong até ma. Umpama ureuëng pula tanaman bak tanoh lapang geuboh ngon baja, pakri ék patot teuma geureupang, teungoh meudulang jimeuboh goh na. Meunan kheueh aneuëk bunda peutimang, diphon yoh seudang hingga ka raya, seureuta deungon namiet den dayang, dalam jeunulang ngon rijang jula. Piôh boh até bék lé that tamoe, jeuet bunda kheun proe ubak ayahanda. Eunteuk malam ayahanda geuwoe, bunda peusampoe tutoe aneuëk nda. Teutab Farisi neuiem lé yoh nyan, teuka den dayang jimé bak guha. Óh lheueh peumanoe jibri makanan, uroe pih malam teuka lé sinja.